No, sille we mar ris even fertelle, dy skûtsjes leinen op in gegeven momint gewoan foar de wâl, sa dat it de bedoeling is. En dan dan moat se starte yn dat Grytmansrak en dan nei Stobbehoek farre, dêr om 'e tonne. En dan wer werom nei Iersicht en dan wer in kear om 'e tonne. En dan wiene se klear mei it hiele rakje en dat soe dan 100 kear syld wurde kinne, mar dat kin ek ien kear wêze. No, dy start dy giet dan los en dan gean tagelyk al dy fokken en dy seilen omheech en dan is it in prachtich gesicht op de Veenhoop. Nettsjinsteande it feit dat se hiel stadich fuortkomme sadat dy 'm ek sjogge, mar der is gâns publyk wat dêrnei sit te sjen nei hoe't dy situaasje is. Mar ja, dan begjint it fuort al te knipen om it hoekje fansels, want dêr woe Boalsert, dy woe boven Grou lâns en Grou, ja, dy tocht fan wy moatte dat gat mar even ôfslute. En dan seagen oare skippers even nei, hoe komt dat dêr presys? Grou dy swikt him even omheech en dan liket it krekt as at er it gatsje ticht makket, mar dat makket er helemaal net ticht, want Boalsert skoot gewoan troch en dy sit der al lang tusken. Drachten, dy wie as earste starten en dy rekket der ek in moai eintsje út. Stadich gliere se allegear fierder. En dan sjogge we dêr achteraan kommen de heale mannen, de beide Drachtster skûtsjes. En hoe is it mei Pieter Meeter gong? Nou, dy is Grou ynderdaad net foarby kaam. Want Grou leit noch altyd dêrfoar en dertuskenyn leit de Súdwesthoeke, de earste fiif dy't 'm sjogge. En Hearrenfean wie der ûnder lâns skood, mar dat wie net de echte goeie wei. Drachten by de tonne. Ja, hy moast yniens wat lavearje en hy kaam hiel deun by dy tonne lâns. It koe krekt, mar er hie ek helemaal neat oer. It siet allegear hullo. En tsje, dy skippen allegear, dy moatte yniens lavearje. Dy moatte om 't leven lavearje. Wat frjemd, der siet eigenlik hielendal gjin lavearjen yn en yniens wie der lavearjen. Allinnich, der wie ek net sa hele folle wyn, hear. Drachten komt dus earst oan de tonne en de rest dy siet allegear binnensbols te flokken. Hoe komme we hjir oait wei en hoe komme we goed om dy tonne? It wie in freeslik gesicht. No, en as je dan wer werom moatte, ja, dan mei je dy sigaar aanstekke en mar sjen wêr't dy reek wei komt en wêr't dus de wyn wei komt, want dat wie it ferhaal. En achteryn, achteryn, dy earme jonges, dy wienen allegear oan it lavearjen en dy leinen moer en de moer stil en der barde helemaal niks. En Drachten dy hat de fok al út en dy leit in moai eintsje foar. Mar dan skoot yniens de heale manne der foar Drachten foarby. Want de heale manne siet yn in suchtje en de Drachten hie helemaal niks. En mei sjen dêrachter, dêr krijt Grou yniens in suchtje, it brûs foar de kop. En it Súdwesthoek ek it brûs foar de kop. No, en dy strike dan yn 'e richting fan de heale manne en Drachten. Heale manne sil krekt ûntkomme, mar Drachten sil dat absolút net slagje. Se besykje alles en alles om it foar te hâlden, mar jim sjogge it, Grou en de Súdwesthoeke binne dêr samar by. En de boppesten achteryn dy skoden ek samar nei dy tonne ta. Dy tonne dy't dan earst naam wurdt troch Berend Mink, dy komt noch aardich moai om dy tonne. Ja, dat is noch gjin inkel probleem. Hy leit in hiel ein foar. Yniens wie er samar fuortsketten en dy oaren binne allegearre lizzen bleaun. Sjoch, dêr leit Drachten, dêr leit Grou, dêr leit de Súdwesthoeke en dan komt pas de rest fan de float. En dy leit helemaal stil, dy float. Dy komt der amper omhinne. Grou rêdt it dan noch op, Drachten sit der noch. En dan komt de Súdwesthoeke heel langsaam om dy tonne hinne. En de wyn giet helemaal fuort. En der komt heel, ja, Snits, dy is der út de achterhoede wei yniens kaam. En dy skoot heel langsaam nei foaren. En dy tinkt fan, ja, dit is myn dei. Ik kin hiel wat wurde. Mar Auke de Groot tinkt al, oh heden, wat, wat krije we no allegear achter ús aan? Want der komme dy oaren, dy skowe allegear yn en wy kinne hjir net weikomme. Drachten hat ûngefear tsien minuten dien om om dy tonne te kommen en dan sil der ek de Súdwesthoeke der noch gean. No ja, en de rest dy leit achteryn allegear moer en de moer stil. En dus komt dizze flagge deryn. Wedstriid ôflost.